Ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ пулӑшу хакӗсем ӳсмӗҫ. Ҫапах та утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӗсем хӑпарӗҫ. Чӑваш Енри конкурентлӑ политика тата тарифсен патшалӑх служби 2021 ҫулти коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсен виҫипе паллаштарчӗ. Тӗллевӗн индексӗ вӑтамран 3,4 процентпа танлашӗ. Ҫак хисепрен хак 2% улшӑнса тӑма пултарать. 2021 ҫулхи утӑ уйӑхӗнчен электричествӑшӑн хулара пурӑнакансем пӗр киловатшӑн 12 пус, ялта пурӑнакансем 8 пус ытларах тӳлеме пуҫлӗҫ. Пӗр кубла метр газ ҫунтарнӑшӑн 5 тенкӗ те 88 пус пулӗ. Пӗр кубла метр хытӑ каяш илсе тухнӑшӑн хула ҫыннисенчен 2 тенкӗ те 13 пус, ял ҫыннисенчен пӗр тенкӗ те 69 пус илӗҫ.